The Chin Post in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thonghnih 25 Pur ni 30 ni i a cangmi thawngpang kan khawmh khawhmi ka rak chim ṭhan lai. Marat Vam Bawl ka si. Nizan June ni 29 ah US ram Nevada ramkulh Las Vegas khuapi ah tuahmi UFC 317 flyweight zuamnak ah teinak a hmumi Joshua Van Bawi Thawng cu Chin National Front CNF nih an lawmhpi i a ra laimi caan ah teinak luchin pehzulh in a la khomi si hram ko tiah nizan June ni 29 ah saduh an thahpiaknak cathanh an chuah. Myanmar ramchuak Chin mino Joshua Van cu UFC 317 flyweight ah ranking 1 dirhmun ah a phanmi US rammi Brando Rival he an i ṭhuatnak ah teinak a hmuh caah kan i lawm i kan lawmhpi taktak. Kum 20 le kum thummi upa The Fearless luchin aa chinhmi Joshua Van cu UFC ah voi kua aa ṭhua cang. Voi riat teinak hmu in voikhat lawng a sung rihmi a si i record ṭha ngei in a ṭhangcho cuahmahmi Chin mino pakhat a si tiah CNF nih an langhter. Rampi le Chin miphun hmai a hngalter i a cawisangtu Joshua Van nih teinak a hmuhmi cungah kan lawmhpi i ṭihnak ngei loin hmailei a khual lam ah pehzulh in teinak luchin a la khomi a si khawh nakhnga CNF nih saduh kan thahpiak tiah Chin National Front nih lawmhpinak cathanh an chuahmi ah an langhter. Chinram Tedim peng Mualpi khua umhmun a khuarmi sac ralkap outpost sakhan pathum cu Chin hriamtlai ṭangṭi phu nih an lak i cu kahdohnak ahcun sac ralkap 15 hrawng an thi. Chin ralkap nih hriamnam tam ngai an lak kong Chin hriamtlai phu thonglaknak hrampi nih an chim. June 26 ni ah Tedim peng Theizang khua ah Khaikam kar i a ummi Mualpi khua i umhmun a khuarmi sac ralkap outpost sakhan pathum cu Chin hriamtlai ṭangṭi phu nih an kah i nihin June 28 ah a pathum ningin an lak khawh. Cu kahdohnak ah cun sac ralkap 15 hrawng an thi i tlaihmi zong an um. Cu pinah Chin ralkap nih hriamnam zong tam ngai an lak tiah theih a si. Atu i an i kahnak hmun hi Tedim peng Theisang le Khaikam kar ah a si. Cuka ahcun sac ralkap nih outpost sakhan pathum an chiah i Chin hriamtlai nih a ning tein an lak dih. Kaphnih kar kahdohnak ah sac ralkap 15 hrawng an thi i an tlaihmi zong an um nain dikthliar in theih a si rih lo. Hriamnam zong tam ngai an lak tiah Chin hriamtlai phu thonglaknak hrampi nih nirukni ah khan an thanh. Kale Taingen kar kahdohnak ah hin Chinland Council ralkap le Chin Brotherhood ralkap lungrual tein an ṭangṭi i PDF nih kahdoh an bawmh hna i Chin hriamtlai ṭangṭi phu in ram le miphun caah nunnak a pemi an um ve. Nizan June 29 zanlei tiang ah khan pehzulh in kahdohnak kalpi a si ko tiah tualchung media cheukhat nih an langhter. Chinram Matupi khuapi kahdohnak ah aa telmi Chin Brotherhood CB, Yakhan ralkap AA, Yaw Army le Yaw Defense Force ralkap pakhat cio nan cungah kan i lawm tuk hringhran tiah MRO CDF Matupi nih nizan June ni 29 i Matupi khuapi an lak. Kumkhat tlin lawmhnak cathanh an chuahmi ah an langhter. Matupi khuapi kahdohnak cu CB operation min in kalpi a si i, Matupi khuapi ah hrambunhmi Byuha sakhan, Khalaya 140 le Khalaya 304 cu tlamtling tein kan lak khawh. Khuapi chung kahdohnak ah lungrual tein a kan bawmtu tualchung hriamtlai phu nan zapi cungah kan i lawm i a lamkip in mah le si khawhnak lam cio in a kan bawmtu ramkip um rianṭuantu phu nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran tiah MRO CDF Matupi nih an langhter. MRO CDF Matupi nih khuapi sakremh ṭhannak, bom thenhfelnak, tualchung mi serem deuh te i an ṭhutdir ṭhan khawhnak le mipi nih an herhmi bawmhchanhnak rian cu pehzulh in kan kalpi cuahmah i Matupi khuapi ah sac ralkap an luh khawh ṭhan ti nakhnga lo a kan zuampitu ṭangṭi phu le ramchung ramleng kan mipi hna nan cungah kan i lawm tuk hringhran. MRO CDF Matupi nih mipi humhimnak rian kan kalpi i runvennak caah ralkap thazaang ṭhawng chin in kan kalpi tiah an langhter. Matupi khuapi lak kum khat a tlin ni thawk in a ra laimi hmailei caan zongah a ṭhawngmi pehtlaihnak ngei in ṭangṭi phu sinak lungput he pehzulh in rianṭuanṭi dingin MRO CDF Matupi nih kan in nawl hna i kan in sawm fawn hna tiah Matupi Revolutionary Organization Chin Defense Force Matupi nih an thanhmi ah an langhter. Chin ramri Khuadar khuapi ah hrambunh in pau dohthlennak ah a lamkip in a cawlcangmi HPO CDF Hualngo ram cu HPO Japan Support Group nih tangka ciat sing 17 leng an bawmh hna tiah theih a si. Chinland Council chungtel Hualngoram mipi caah biatak tein rian a ṭuan cuahmahmi Hualngoram cozah, Hualngoram Regional Government HRG cawlcanghnak caah HPO Japan Support Group nih tangka chiat sing 17 thong 70 le thongkhat bawmhnak an pekmi hna tlamtling tein an hmuh cang kong HPO CDF Hualngoram nih nizan June 29 ni ah an langhter. Pathian ram a kauh chinnak ding, Chinram ah mahte khuakhan lairelnak a um khawhnak ding, Federal Democracy ramkomh ser khawhnak ding le sac ralkap nawlngeihnak ṭhalo a hrambonghnak ding caah Hualngoram mipi ca i rian a ṭuanmi Hualngoram cozah HPO cozah cawlcanghnak caah tiin tangka chiat sing 17 thong 70 le thongkhat bawmhnak nan kan pekmi cu Hualngoram People's Organization nih tlamtling tein kan rak hmuh. Bawipa nih thluachuahnak in pe chin ko hna seh, tiah HPO CDF Hualngoram nih Hualngoram People's Organization Japan Support Group chungah an lunglawmhnak an langhter. Mizoram ramkulh Hnahthial pengkomh Bualpui H ram ah ram a kalmi tualchung mi nih an hmuhmi lim nganpi cu ṭuanvo ngeitu le tualchung mi nih nizan June 29 zan ah an tlaih. Bualpui H ram i an hmuhmi lim nganpi cu Thingsai Range Forest nih tongh lo ding le tlaih lo ding in tualchung mi an nawl hna nain rul nih hin tualchung mi pakhat a hliamh ruangah Thingsai Range Forest an theihter hna hnu ah ṭuanvo ngeitu le tualchung mi i bawm in an tlaih. Rul hliamhma a tuarmi tualchung mi pakhat cu a hliamhma a fak lem lo i a nunnak caah thinphang a si lo tiah Mizoram thawngzamhnak nih an langhter. June 28 ni ah Bualpui H ram i an hmuhmi lim nganpi cu an hmuhnak hmun in a rak i ṭhial i lamhla ngai ah a rak um cang. June 29 ni i mi a hliamhnak hmun le an tlaihnak hmun zong aa hlat ngai cang i atu bantukin tualchung mi pakhat a hliamh ruang le mi kut a tuar sual lai ti an phan ruangah an tlaih i Aizawl saram zuatnak hmun ah chiah dingin timhtuah a si. An tlaih hnu ah hin Thingsai Range Forest nih an lak. Lim nih hin ramsa pakhatkhat a dolh i sakhi asiloah sazuk a si men lai tiah an zumh. Ṭuanvo ngeitu Thingsai Range Forest nih lim hi tongh lo dingin tualchung mi an theihter hna i a tawngmi asiloah fahnak a petu le a thattu an um ahcun Wildlife Protection Act 1972 ning in tangka rupees thonghra liamter an si lai i kum thum thongthlak an si lai tiah ralrin an pek hna. Mizoram ramkulh ah Central YMA tang i rithaisii dohtu phu Central Anti-Drug Squad CADS nih a luancia March ni 15 ni thokin June thla tiang i an tlaihmi rithaisii hrawhnak program cu nihin June ni 30 ah Aizawl khuapi CYMA Hall ah an tuah i Mizoram Chief Minister Pu Lalduhoma nih caan a hmanpi hna. Rithaisii dohnak ah hin chungkhar le mizapi caah hnahnok a simi hna hmunkhat i chiah khawhnak hmun kan herh. Cu bantuk minung hna zohkhenhnak hawm ṭhami le thil thiamnak training kalpi khawhnak a hau. Cuka hmun i training a chuakmi cu an pawcawmnak ca rian an hmuh khawh nakhnga bawmh an hau. Rithaisii tawng loin a um kho ti lomi hna zohkhenhnak hi dot thum phun in kan kalpi khawh ahcun sullam a ngeimi le hmual a ngeimi a si lai hi zumh a si i kan hlathlai cuahmah. Hawm ṭha a um khawh nakhnga ruahchannak he Khrihfabu kip Mizoram cozah nih kan chimh lio hna a si, tiah Pu Lalduhoma nih a chim. Nihin i rithaisii an hrawhmi cu bingrang heroin fun 861, tiktek 1498, met ke 100, ritsi tablet 25,383, ganja kg 56, codeine bottle 2805 le zu tam ngai an si. A man an tuak ning ah rupees sing 400 sing 20 le sing 9 leng man hrawng a si. A luancia March ni 15 ni thawkin Central Anti-Drug Squad CADS nih hin rithaisii he pehtlaihnak a ngeimi minung 809 an tlaih hna i mi 440 counseling an pek hna. Minung 37 cu home ah an chiah hna i minung 48 cu excise kut ah an chiah hna i minung pali cu palek kut ah an ap hna tiah Bangor News nih a langhter. Sagaing ramṭhen Suebu peng chung i sac ralkap le Pyusawṭhi sakhan pathum cu tualchung hriamtlai ṭangṭi phu nih voikhat ka ah an kah i sac ralkap 24 an thi. Ṭangṭi phu nih hriamnam zong tlawmpal an lak tiah Suebu peng Pakah nih nizan June 29 ni ah an thanh. June ni 28 zinglei suimilam 6 le cheu ah Suebu peng Hintaci khua Pyusawṭhi sakhan le sac ralkap sakhan cu Suebu peng Pakah hruainak in tualchung hriamtlai phu nih voikhat ka ah an kah i Bunachawng sac ralkap sakhan zong drone in voi tam ngai an kah. Cu sakhan pathum ahcun sac ralkap le Pyusawṭhi 70 leng an um. Hintaci Pyusawṭhi khua kahdohnak ahcun ṭangṭi phu nih sac ralkap bunker panga an lak khawh. Bunacawng sakhan lak an timh lioah Suibu peng Chohmyong Khamaya 12 le Khalaya 42 sac ralkap nih howitzer 105 mm le 120 mm in kahdoh an bawmh hna. Cu pinah kahdoh bawm dingin sac ralkap an phanh caah ṭangṭi phu cu hnu an tolh. Cu kahdohnak ahcun sac ralkap 17 an thi i a hnuah warrant officer pakhat le a kuttang minung pasarih an thi chap. Sac ralkap chungtel minung 18 an chiah hna nain nu le ngakchia, tarnu tarpa an si hna caah a himnak hmun ah an thlah ṭhan hna. Ṭangṭi phu nih carbine pahnih, G3 pakhat le hriamnam dang tlawmpal an lak tiah theih a si. Paku ramṭhen Pyu peng Ohphiat lam Wejong khua sac ralkap sakhan cu tualchung hriamtlai phu nih an lak. Cu kahdohnak ahcun sac ralkap pahra an thi kong PDF thonglaknak hrampi nih an chim. Nizan June ni 29 zing suimilam 2 le cheu ah Wejong khua i a ummi sac ralkap outpost sakhan cu tualchung hriamtlai phu nih kahhram an thawk i zinglei suimilam 7 le cheu ah cu sakhan cu a ningpi in an lak khawh. Cu kahdohnak ahcun sac ralkap pahra an thi. Tualchung hriamtlai phu nih an lakmi sakhan cu an khangh tiah theih a si. Wejong khua ah hin sac ralkap nih outpost sakhan an cheh i tualchung mi harnak an pek hna ruangah kan kah hna. Sakhan kan lak i kan khangh hnuah kan kirtak. Kahdohnak ah sac ralkap pahra an thi tiah PDF thonglaknak hrampi nih an chim. Tualchung hriamtlai phu nih Wejong khua sakhan an lak hnuah sac nih vanlawng le hriamngan in kahdohnak an kah ruangah Weici khua le Wejong khua tualchung mi pali an nunnak a liam i minung tam ngai hliam an tuar tiah theih a si. Sagaing ramṭhen Kanbalu peng ah rallam a sialmi sac ralkap nih inn an khangh. A luancia ni tlawmpal chungah khan rallam sialmi sac ralkap pawl nih cun sualnak ngei lo Kanbalu peng tualchung mi 11 an thah hna tiah tualchung mi nih an chim. Nihin June ni 30 zinglei suimilam 8 hrawng ah rallam sialmi sac ralkap pawl cu Kanbalu khuapi chungah an lut ṭhan i Zikung khuapi Yanci Aung sang ah kaphnih kar kahdohnak um loin inn an khangh. June 23 in 26 tiangah rallam sialmi sac ralkap pawl nih kum 20 in 50 kar tualchung mi an thah hna. June ni 24 ni ah sac ralkap le Pyusawṭhi zakhat hrawng nih Mimba khua i an thahmi Phuku kum 30 le kum 30 hrawng pa pakhat ruak cu tualchung mi nih an hmuh. June ni 26 zanlei ah khan thianhfelnak an tuah i ruak 11 an hmuh kong tualchung hriamtlai phu he naihniam in a ummi pakhat nih a chim. Sac ralkap pawl rallam an sial ruangah Zikung khuapi um tualchung mi an dihlak in an zaam i a kiangkap i a ummi khua 12 hrawng a ummi tualchung mi zong a himnak hmun kawl in ral an zaam tiah theih a si.